O, yym, helo blant. Darllen stori o'n i. Dach chi'n licio darllen? Wel, blodyn tatw sydd yma eto. O menter iaith rhwng ac yn o'n taf. Dach chi'n oce? Wel, da ni wedi bod yn defnyddio iaith arwyddo i ni dangos anifeiliaid yn do. Chi'n cofio rai ohonynt? Cath. Cath. Y llygoden. A hwn, ia. Y bricopyn. Dwi'n licio bricopyn. Da ni'n mynd i wneud rei newydd heddiw. Dyma rhai. Hwyaden. Hwyaden. Buwch. Buwch. Mwci. Mwci. Dafad. Dafad. Mil. Mil. Iar. Iar. Felly, dyma nhw eto. Hwyaden. Buwch. Mwci. Mwci. Dafad. Mil. Mil. A iar. Da iawn. Wythnos nesa, da ni'n mynd i ddefnyddio iaith arwyddo i ddangos lliwiau. Colours, fel maen nhw ddweud. Colours. Lliwiau. Wel, dwi'n gobeithio gewch chi bas hapus iawn a lot fawr o siocled. Dwi'n licio siocled. Mwynhewch a welai chi wythnos nesa. Ta-ta am y tro.